Malam Ibu. Perkenalkan, Perkenalkan nama saya Siti Nabila. Saya perawat penjaga malam kali ini. Kalau saya boleh tahu, nama Ibu siapa ya Ibu? Ibu Adila, Baik, namanya benar. Tanggal lahir Ibu? 22 September 2002. Baik, benar ya Ibu. Identitas Ibu. Iya, Jadi keadaan Ibu malam ini gimana Ibu? masih batuk sedikit, Nafas Ibu masih sesak? masih karena rasa ada dahaknya. Baiklah, jadi kali ini saya akan mengajarkan Ibu nafas dalam dengan batu efektif. Jadi bakalan saya bantu ya Ibu untuk posisi powernya. Iya, boleh silakan. Sudah Ibu? Sudah Ibu? Apakah Ibu nyaman Bu? Iya, sudah. Sebelum saya akan menjelaskan kepada Ibu, pergelangan tangan Ibu dia taruh di atas perut Ibu dulu ya, supaya Ibu mengetahui pernapasannya. Oke. Lalu saya akan menjelaskan ya Ibu bagaimana cara nafas dalam dan batu efektif. Nah, untuk nafas dalam sendiri itu seperti kita bernafas pada biasanya, dari hidung menarik nafasnya sedalam-dalam mungkin dan mengeluarkannya melalui mulut dengan seperti bersiul. Jadi seperti ini ya Ibu, saya perhatikan ya. Seperti itu ya Ibu, apakah Ibu mengerti? Mengerti. Baiklah, dilanjutkan dengan nafas dalam beserta batu efektif ya Ibu. Nah, untuk batu efektif ini sendiri, untuk nafas dalamnya hampir sama dengan yang awal. Namun saat kita menarik nafas, selama kita menarik nafas itu tunggu 3 detik Ibu. Oke. Setelah menunggu 3 detik, kita mengeluarkan nafas melalui mulut dengan berdaham, sambil berdaham. Apakah Ibu paham? Oke, Pak. Jadi bakalan saya praktikin ya Bu. Mohon bantunya Ibu untuk menghitungnya. Baik. 1, 2, 3. Begitu ya Ibu, apakah Ibu paham? Oke, paham. Nah, untuk batu efektif sendiri, nafas dalamnya dilakukan secara 3 kali ya Ibu, supaya dahak di dalam tenggorokan Ibu itu bisa keluar secara bertahap. Namun seandainya saat nafas dalamnya yang pertama itu sudah keluar dahak Ibu nanti bisa bilang saja kepada saya, nanti saya bakalan siapin sekutum potnya. Oke. Ibu mengerti? Iya, terima kasih. Coba Ibu praktikkan terlebih dahulu untuk nafas dalamnya ya Ibu. Oke. Baik, Ibu paham ya Ibu untuk nafas dalamnya. Baik. Baik, kita akan coba untuk sekaligus batu efektif ya Ibu. Ibu bisa itu dimulai. Oke. 1, 2, 3. Baik, apakah dahaknya sudah keluar Ibu? Belum, tapi sudah sedikit nyaman. Baik, coba lagi ya Ibu. Ya, oke. 1, 2, 3. Sudah keluar Ibu? Oke. Sudah sampai tenggorokan. Baik, sekali lagi ya Ibu. 1, 2, 3. Baik Ibu, ini sekutum potnya Ibu. Baik Ibu, bisa Ibu terlebih dahulu. Dan ini Bu, tisunya. Bagaimana Bu perasaan Ibu? Tenggorokan Ibu gimana Bu? Alhamdulillah sudah baik kan. Bagus ya Ibu. Jadi kalau seandainya Ibu merasa sesak lagi ataupun merasa dahaknya masih ganjel di dalam tenggorokan Ibu, nanti bisa hubungi kami lagi ya Ibu. Ya, untuk baik. membantu Ibu. Baik, terima kasih Bu untuk malam ini. Semoga Ibu cepat sembuh ya Ibu. Selamat malam Bu.